Danki pa keda den sintonia di Dutch Caribbean TV su noticiero estelar di awe djaweps 21 di oktober di aña 2021. I nos ta pasa awor pa nos noticianan di Boneiru. Señor Franklin Domacassé, ku ta bosero di trahadornan malkontentu di Selibon, a manda un karta na tur trahadornan di Selibon rekordando nan ku mañan ta dia di referèndum, kaminda ku lo disidí ku nan ta keda miembro di ABVO òf manera e mayoria a disidí kaba ku nan ta bai afiliá nan mes na AFBW. Señor Domacassé ta amplia. Mi a manda un karta pa e trahadónan kòrda Di tur loke ku nos a pasa den, rekompilá tur loke ku tur trahadó malkontentu a pasa den, p'esei e karta a bai aden. Referente e karta aki, señor Sanchez, kende presidente di APFO, a manda un kontesta bèk riba bo karta i asta indikando bo pa rektifiká pasobra bo ta bezig ta hasiendo deklarashonnan no fundá kontra APFO. Esei ta Robert Sanchez su kontesta, su Contesta, pero di nos ta completamente contraduci. Ta loke tin den e carta ta pasando cu nos na Selibon. Y esakinan a keda pasa di for di dia cu bosan a acerca FBW te cu awe ainda? Corecto, te cu awe ainda ketu bay nos ta pasando den hopi intriga, hopi insulto, hopi cos nos a pasa den dje, pero cu e recta final ta yegando y nos lo sali victorioso for di dje. Con abo mes ta mirando e referendum di mañan? Bon, e referendum di mañan ta algo historico, mi ke pidi tur hende masalmente ban pa nos haci un cambio, pasobra ta un cambio historico, un cos cu nos tur tabata desea durante años y aw mañan cu Dios poder e dia sagrado a yega. Con ta ke animo bou di e trahadornan pa e fecha di mañan? Correcto, dan completo. E animo ta completo, hopi entusiasma pa pa conta e votonan cu pa nos warda e victoria. Janelly Zimmerman, cu ta un di e trahadornan di Selibon, tambe a expresa kico ta su sintimentonan pa cu e referendum cu ta tuma luga mañan 22 di october. Pa mi, mi ta sumamente kontentu pasobra por fin ku tin un hende, ke men un sindikato pa skucha nos i defendé nos nos koleganan. Abo tur e trahadónan ku a pasa den sierto kosnan enanan? Wèl, en suar mi a pasa, pero n'e momentunan ki mi yon mi no deklará hopi kos, pero. Kon kon e sintimentu ta pa ku e trahadónan enan? Pa hopi di nos e ta hopi Bon mi ta mira e animo di e coleganan, tin di nan ya ta keda un tiki apart, mi ta comprende pa nan, pero hopi di nos, mayoria di nos ta hopi contento pa e por fin cu e dia a yega. Ki bo ta spera mañan pa loke ta e resultado? Un victoria inmenso, un victoria total pasobra eynan ami mes ta desea pa e sindicato ey atende cu mi cosnan personal y mi ke sa Kon nan ku si akaso ku mi no sa kon nan bisa lei anto einan mi ta yega puntra i mi ta haña sa asina mi ta haña konosementu di esei pasobra tin hopi kos ku ta bisa ku tin mayor un parti di mi koleganan no sa anto mi ta bisa yammer ku e konan ta bai asina pakiko ata nos ta paga un sindikato no mester por Duna nos di konosé nos nos derechinan. Den e kaso aki, mañan si nan puntra bo kiko ta e promé kos ku bo ke pa kambia na Silibon, kiko esaki lo ta? Pa laga nos tur keda uní i trata nos ku rèspèt i balor. Selibon ta partisipá ku su ofisina i tur e departamentunan di servisio lo ta será for di diesdos or di mèrdia pa duna espasio na tur trahadó pa den un forma demokrátiko i trankil por hasi uso di nan derecho di vota. Alabes Selibon ta desea tur trahadó éksito den e referèndum. Televidente, boso atenshon pa e siguiente informashon di Telbo. Telbo ke informá ku aktualmente klientenan di Telbo den bisindario di Kaya Roma, Kaya Bruselas, Kaya Berlin, Kaya Triton, Kaya Andino, Kaya Misoa, Kaya Bachakero, Kaya Castro i Kaya Ganimedes ta eksperensiando interupshon den nan servisio di Telbo. Esaki ta a konsekuensia di kiebro di un kabel prinsipal, okashoná durante di trabounan di reparashon di kaminda. E tim di Telbo ta trahando duru pa resolvé esaki. Pero mirando situashon di tempu i e daño grandi kousá, Telbo ta premirá ku pa mañan durante dia e promé klientenan por risibí servisio atrobe. Telbo ta pidi su diskulpa pa kualke inkonbinensia ku esaki por trese kuné. Djasabra awor, 23 di òktober 2021, Selibon ta bai tin un tremendo aktividat kaminda ku partisipantenan lo kompetí den e Sushi òf Dushi Kliko Challenge. Señora Chanelka Martha, beleidsmedewerker di Selibon, ta splika mas di e aktividat aki. Sabra awor nos ta bai tin e proyekto kaminda nos ta invitá tur e hóbennan pa partisipá na e área di na na Hòfi Kultural. Nos lo bai ta djasabra meinta kompleto e ananan pa pinta diferente klikonan ku nos ta bai pone kantu di kaminda na kaminda turístiko. E pintamentu di kliko aki tin de ber ku e Dushi i Sushi Kliko Challenge. Korekto. E bia aki, algun luna pasá si mi ta kòrda, mi no sa si bo ta kòrda, tabata tin e Bonaire Clean Up Edition. Dus esei tabata Bonaire Clean Up, awor ki nos tin e Sushi òf Dushi Kliko Challenge. Anto esei ta simplemente pa nos por minimalisá e kantidat di zwerfafval ku nos ta mira kantu di kaminda òf e lugánan turístiko. Anto den e kuadro aki nos a skohe e kaminda turístiko ku ta na Rincon pa pone mas kliko i pa enfatisá tur turista i tambe bishitante, habitantenan tambe, pa ban hasi uso di e baki di shushinan i evitá di tira shushi abou. Esnan ku ke partisipá, ki ora òf kon nan por inskribí? Korekto. Djasabra awor nos ta na Hòfi Kultural den Antriol. E hóbennan ta nos ta nos ta invitando tur e e muchanan di 12 pa 17 aña ku por partisipá na e aktividat aki. Nan por manda nos un message via Facebook na Selibon òf un message na Sushi òf Dushi riba Instagram via òf via Instagram nan por manda un mensahe. Anto e ora nan ta inskribí asina i nos sa anto nan por bini tambe e djasabra meinta. For di nuebor nos ta kuminsá te atardi, anto pa asina e e e hóbennan tambe por partisipá den esaki. Nan tin ku bini ku nan ku e pintanan òf tur kos ta reglá? No, tur kos ta reglá, asta kos di kome nos a regla pa e hóbennan i tambe tur sobrá bishitante ku ta bin pa wak, pa eksperensiá òf pa yuda. Tambe tur esakinan ta reglá, dus lo bo e e e alumnonan, e muchanan lo risibí materialnan pa pinta, nan lo tin artistanan ku lo guia nan den e proseso di Pintamentu tambe pa asina ei nos por yega na un produkto hopi bunita. E artistanan ta un sekreto, un sorpresa? No, mi no por bisa ken e artistanan ta, pero no ku nan no ta un sorpresa, pero si ta p'esei tambe nos a hasié huntu ku Hòfi Kultural pasobra nan tin e e grupo di Street Colors Bonaire, di kual tin hopi artista ku ta afiliá ku ta biba na Boneiru ku ta afiliá, anto asina ei nan tambe ta kompartí nan konosementu ku e muchanan. Pa siña hóbennan kon pa skirbi un kuenta òf un poema, Biblioteka Públiko ta organisá durante Siman di Buki un tayer pa alumno di skol básiko di grupo sinku te ku grupo ocho. E Siman di Buki lo ta di ocho di novèmber pa 11 di novèmber 2021 i e tema ta Bira loke bo ke. Señor Segni Bernadina enkargá ku e parti di teoria ta amplia. Nos ta preparando pa e Kinderboekenweek, e siman di buki pa mucha ku lo tuma lugá di 8 pa 11 di novèmber. Den kuadro di esei, Biblioteka Públiko di Boneiru a aserká mi pa pa duna un workshop na muchanan pa nan mes kuminsá siña kon pa skibi un historia ku por bira un buki. Anto den kuadro di esei, den e fakansi di òktober ku a tuma lugá, nos a probechá i durante di henter e siman nos a duna vários mucha Un un training, un workshop kon pa skibi nan mes buki, kon pa traha ilustrashon. Anto huntu kuné Jefferson Rosalia a duna nan kon pa ora bo kaba di skibi e buki kon pa bo present'é na un hende lesando dramátiko. Anto den e siman ei nos a traha hopi dushi ku e muchanan. Kon a bai ku ku henter e proyekto bou di e muchanan mes? Hopi bon, mi mi a keda asombrá Di e kantidat di mucha ku nos haña te ku nos mester a parti nan den diferente dia pa asina bo no tin un aglomerashon grandi di mucha. Dus nos ta tin mas o menos tres pa kuater dia di kual kada dia tabata tin mas o menos 15 mucha. Ke men si mi no ta ekiboká un kuarenta i piko muchanan ei a haña workshop serka nos pa asina i nan por skibi nan mes buki. Ke men Boneiru tin talento pa loke ta bira skibimentu di buki ora. Giancarlo, laat mi bisa bo Increibel. Banda di cu nan por a Kapta hopi lié kon pa hinka un fantasia di un buki den otro i e tabata un fantasia kombiná ku realidat. Paso e mester tabata riba e tópiko di Kinderboekenweek, di Siman di Buki di Mucha, ku ta Kiko bo ke bira? Lo bo por bira loke ku bo ke, Je kan worden wat je wil. Anto nan mester a skibi riba nan profeshon, kon nan ta mira nan mes aki dies, diesinku aña, 20 aña. Anto huntu kuné nos a yuda nan tambe ku nan mester a pinta nan propio ilustrashon. Wèl tabata inkreibel pa bo mira ku banda di e talento ku e mucha tin di fantaseer i pone riba papel, tambe kon e mes por a pinta su ilustrashonnan. Dus hopi hopi bon. Nos ta beniut pasobra esei loke ku nos hasi den e dia ei tabata un kuater ora di workshop. Anto nan por a bai kas bai kaba di harm'é. Anto nan nan tin te dia 30 di òktober pa nan entreg'é. Anto eri nos ta bai wak kiko tur nos a risibí. Anto e idea ta pa ban pone nan huntu den un buki grandi ku diferente historia di muchanan skibí di Boneiru. Señor Bernadina a sigui splika kiko ta e meta di e tayer i ku el a komponé un piesa spesial pa e okashon di Siman di Buki. E meta tras di henter e proyekto ta pa ban kuminsá muchanan fo'i chikito pa skibi buki. Prinsipalmente den nos propio idioma papiamentu ta hopi importante pa bin mas buki i tambe bukinan ku ta papia di Boneiru, di muchanan di nos, bukinan lokal i krea eskritornan pa futuro. Dus esei ta loke ku nos ta sembrando e simianan pa mi ta kere tiki tiki nos ta bai kosechá. I si e muchanan aki fo'i awor aki ya kaba kuminsá skibi buki Ku guiansa di nos ku ta mas grandi ku sa e kaminda, kisas fo'i awor ki nos por tin muchanan ku ta eskritor. Seg, riba komprendé ku bo ta kompositor tambe di un piesa. Sí, pa e siman di buki nos a risibí un un piesa di Hulanda. Anto mi di, no ambu, nos mester tin nos mes piesa na papiamentu. Anto den kuadro di esei ora ei mi a bai kompositá un piesa pa e siman di buki. Anto esei huntu ku e muchanan di Ace Kids Club i ku un areglo di Michael Bianchi nos a hinka un piesa den otro. Anto mi ta kere pa otro siman ku Dios ke e piesa ei ta bai sali huntu ku su videoclip pa asina nos muchanan por kanta na papiamentu e piesa Bo por bira loke bo ke. Anto huntu ku ne ta bai tin un clip tambe ku mina nan por mira e baile, krea baile rondó di dje. Nos ta ban krea un esfera lokal di e siman di buki Bo por bira loke bo ke. Kon ta bayendo ku Ace Club generalmente? Hopi bon, tiki tiki nos ta tumando un tiki mas mucha, e ta kresiendo, nos ta mehorando nos produkto ku nos ta dunando na e muchanan, prinsipalmente adaptando na loke ku e nesesidat di Boneiru ta. Anto e muchanan ta desaroyando masha masha bon mes i tiki tiki si bo mes mira nos ta hasiendo mas. Nos a kuminsá ku kosnan chikitu i awor ki nos ta preparando pa bai saka nos promé obra teatral. Kambiando di tema, señor Miles Mercera, CEO di Tourism Corporation Bonaire, ta kompartí algun di e prioridatnan ku TCB tin pa kumpli kuné, di kual tin tres aspekto sumamente importante. Alabes señor Mercera a para ketu riba e importancia di nos Air Traffic Controllers cu ayera tabata nan dia, cu tambe ta un di e partnernan importante pa nos turismo. Bon, nos tin diferente prioridat, mi ta kere sigur e ultimo red di prensa tambe nos a indica cu nos ta ganando riba tres aspecto importante. Un di nan ta por ehempel e tur e e reunionnan cu diferente aerolineanan pa nos por Komprometé nos mes pa ku 2022 i 2023 ku ya kaba ta den planning awor aki. Nos ta den negosiashon tambe ku diferente aerolíneanan na momentunan aki pa ku otro aña pa winterseizoen pa nos por wak kon nos por amplia ku vuelonan for di destinonan nobo. Esaki ta un prioridat. Fuera di esaki tambe nos ta bezig ku e proseso di branding pa nos por reposishoná Boneiru. Ta esei ta tin di ber ku kon nos ta bai bende Boneiru pa otro aña. Esei ta tin di ber ku bo website, Bo look and feel, bo logo, bo komunikashon, kon bo ta komuniká komo Boneiru i nos tin hopi inovashonnan ku tuma lugá e último temporada aki. Kambionan tambe di hotelnan nobo, kambionan di strukturanan i tur esakinan mester wòrdu reflehá bèk den bo kon bo ta posishoná Boneiru. Entonces ta netamente tambe un ehersisio ku nos ta bezig kuné awor aki pa ku merkadeo di otro aña. Turismo i ta yega serka atrobe na diferente partnersnan ku ta hasi posibel. Tin bia nos ta mira kisas turismo solamente e hotel òf e taksi òf e TCB òf e aeropuerto, pero ta hopi stakeholder tin ku ta traha tur dia di nobo pa sigur forma e kadena turístiko ku nos tin awor aki na Boneiru. Anto nos ta kontentu sigur di e aporte aki. E air traffic controllers ku sigur ta un parti importante den e seguridat di e pasahero pero tambe tur e vuelonan ku ta bini Boneiru tur dia di nobo i nos ta kontentu ku nan trabou. Televidente i oyente, boso atenshon pa e sifranan di Covid pa awe 21 di òktober di aña 2021. Tin 103 kaso aktivo di Covid 19 na Boneiru, awe 21 di òktober 2021. Di e 104 resultadonan di tèst ku a drenta, ocho a resultá di ta positivo. Shete persona ta den hospital pa motibu di Covid 19, di kual tres pashènt ta hañando kuido intensivo. Tin un persona den hospital na Kòrsou, miéntras ku 12 persona a rekuperá di Covid 19. Televidente i oyente, bon momentu pues pa un korte komersial i ora nos regresá, nos ta pasa pa nos notisianan di Aruba. Keda ku nos.